video khat na sem kit utin. Tuni hi Delta D News a comment bol ding dan na. Comment bol a 1.33 Delta coin mu ding dan. Iti mu dem ti chu kan vetsah ding. Comment kan bol a live a kan vetsah ding ahin. Amasapen in Delta in lut un lang. Delta in alut teng uva ahile hin ga ngau te a loading sot jep in. Delta na lut teng uva le hiti hi um ding na. Hiche lai hiti hi um ding ahin, hiche phat a khun, hiche lai a, alai a D apps kiti pen hi na. Hiche lai D apps kiti pen na click ding ahin. Hiche jou teng le D News a na lut kit ding un. D News a na lut kit ding, hiche phat a khun. Hiche lai a hi ipi na bol ding ham ti le. Hiche post hung kibol ho hi comment na bol ji ding na. Adang dang ho hi tun bang, ka ve leu chun. Hiche lai a, hiche ho bang hi, mi a hin na, gamdang ho a, Africa lang ho, ahilou le, jat chom chom a, gamdang a kona hung kipost ho ahin chu. Hiche ho hi na post sang uva chu, hiche ho a comment sang uva chu, eiho le eiho kisot na diuva chu, eimi ho, eimi lah ho a, i comment diu na. Tun tekah na a, amasapen hiche hi, hiche jong hi kei a hin, hiche nan comment ji thei hin Delta Kim News Kuki kiti na. Group ma jong kahin pe ji na in, chong chon na comment thei hin, hiche lai hi, hiche lai hi, hiche comment diu ta chu amasapen hi na. Amasapen hi comment ding ahi tah banga le, hiche ho na click diu. Hiche jou teng le, hiche lai plus comment kiti pa hi na. Plus comment kiti hi, hiche click kit ding. Hiche lai content kiti na hi, tua hi jingkah lang ahi jeh a chu. Good morning ga tiu te. Ti ho na jih diu, aban le submit na, hiche lai submit click leu chun, hiche lai hi. So comment successfully and receive reward 1.33 Delta coin na. Hiche chu reward na mu ahitai in comment, akip na bol man a chu na. Tun adang ho hi hiche langa hiche ho jong hi na comment thei hin, nicheng a na dei jat jat na comment thei hin na hiche ho ahi. Ahivanga chu, the 1.33 Delta coin na mu be na pa hoi le chun. Khatvei comment kibolna bou a kimu hin na. Kasei banga chu hiche ho hi, midang a hin hiche ho hi comment hi jong leu chun akhoh pon. Comment na bol diu a le eimi ho a na. Tun bang hiche ho ken kei a kan comment sah ho tabang a chu hiche hi aban le hiche, Khaipu Khaute kiti ho bang na. Aban le la Kakai kiti ho bang hi. Aban le Alal Kuki kiti ho bang na. Hiche Delta D News kiti ho hi chong hi na comment thei hin kei a hin. Hitia hi, adang dang hiche, CC Delta Kim kiti ho bang chong eimi a hin na. Hiche lai Delta, adang tampi tah um in comment na thei ding na. Ahivanga chu ahoi pen ding chu hiche ho tabang, chobang Delta Kim Official Kuki kiti ho hi kei a hin. Midang dang a sang, midang dang a na comment sang uva chu eimi ho a chu comment un ti thu hi chu. Ahile ajo a comment kibol man chu hoiya kimu ding tam ti ahile comment na bolna reward chu. Hiche langa mine kiti, mine kiti na lang click le chun. Hei ha. Mine kiti na click nga le, hiche lai a hi, hitin channel and content kiti um in tin. Hiche lai hi, news reward settlement kiti noiya hi my reward, my comment kiti na. Na comment bol chu ijat hitam, comment chu ijat vei na bol am, na comment bol ho sese chu lai na vet thei hin na. Aban le, na comment bolna reward chu hoiya na mu dem ti le lai my reward ho click le chun, hiche lai ana um ding ta chu. Chu ho. Hiche hi, ahethem lou lai, ahethem lou um sau sau in na. Hiche lai withdrawable kiti ho hi, aki comment na kho ve leu chun, hiche ho langa ho time kipe in na. Timing kipe chu comment kibol phat, kibolna phat a timing hi chu. Hiche khu, hiche lai hi ve leu chun, ajo chetna ga comment pa chu, hiche lai abul pen hi chu, abul pen, amasa pen hi na, tua hi pending a um nalai chu. Hiche khu pending a um pa khu hiche tabang bang, anoiya ho tabang a hi withdrawable hung kiti ti na. Hung kiti teng le khun hiche lai a, cashable khu ana khang ding ta chu. Tua khu balance khu 30 kanei chu. Ahivanga 30 lah a khu cashable khu 22 hi na. 22 hi chu. Chu khu, alai a achung langa, yellow a kisun withdraw khu ka click ngai le, hiche lai cashable a 22 Delta coin ho sese hi, home page langa Delta coins umna langa ho ana um ding ta chu. Withdraw ka click ngai le, hiche langa na, hiche langa Delta, hiche langa hi ana um ding ta chu. Hiti chu hin, Delta group ma hung kipost ho jong khu phaten ana ve jiuvin lang, na ngai ipi ham, eima ngaisah le ngaisah lou thu thu hin na, nangho in na tam nei diu, Delta coin na tam mine doh diu le na lhom mine doh diu chu nangho a kingam ahin. Hijeh a chu phaten na kibol uva le, nangho na vangphat diu, na thaset uva le, na vangset diu ti mai jing in, i toh dan dungjui hijeh a chu. An hi sei bang uva chu, nichenga comment na bol uva le, hapta khat, lha khat na chu, ni 30 in hisap jong leu chun, 30 into 1.33 chu, lha khat na hi 39 Delta coin, na mu be jou ding tina hi chu, 39 coin jong chu, ahung kilaunch ding a le chun, tamtah jong ahin phah thei na, chi a chu. Delta, niseh a comment bol ding dan chu kahin vetsah ahi.